Jesuh cu Bawi a si. Jesuh cu Hallelujah! Jesuh cu siangpahrang a si. Hallelujah! Jesuh cu siangpahrang a si. Hallelujah! Jesuh cu mikhamhtu a si. Hallelujah! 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 Kan dihlak ca Bawipa nih chonnak pek piak ko seh. Bawipa Jesuh min thangṭhat chin si ko seh. Thiang Thlarau ṭhawn ah kan umpi ca kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hallelujah! Amen. Tuzing Thlarau ram i kan luh cuahmah mi kan peh ṭhan lai. Hallelujah! Pathian fadawt hna nan ready maw? Hallelujah! Bawipa nih duhning bal in hmang dih hna seh. Hallelujah! Amen. Thla chikhat in ka van cam ta rih lai. Bawipa, Hallelujah Jesuh ka pa kai lawm tuk. Tuzing zongah Thiang Thlarau nang nih lam na kan hruai i kan herh zat thluachuah thlarau ti rawl na kan pek i tuzan lei zan zongah Thiang Thlarau nangmah nih nunnak ti rawl na kan pek ṭhan lai i thluachuah na kan pek ṭhan lai i thlarau ram innka ah na lut lai i thinlung innka ah na lut lai i taksa innka ah na lut lai i Khrihfabu inn kip ah na lut lai i Bawipa kan ram ah na luh lai caah kan i lawm na min kan in thangṭhat. Siangpahrang Jesuh kan in don. Thiang Thlarau Jesuh kan in don. Thiang Thlarau Jesuh kan in don. Hika hmun in kan in don. Hallelujah! Thiang Thlarau Jesuh hika hmun in kan in don. Hallelujah! Kan ram dihlak a tiluan bantukin luan ko seh. Kan ram dihlak a tiluan bantukin luang ko seh. Kan miphun dihlak cungah tiluan bantukin luang ko seh. Thiang Thlarau kan in don. Hallelujah. Hallelujah. Ka Pa, nangmah an ormi vialte hna cungah na Thiang Thlarau ṭhawnnak phan ko seh. Jesuh min in thlacammi vialte, Thiang Thlarau nangmah an sawmmi vialte hna cungah na Thiang Thlarau ṭhawnnak phan seh. Na ram kau chin seh. Sunlawinak le thangṭhatnak vialte na ta a si bantukin vawlei i na tlanhmi nih na min cu thangṭhat zungzal siseh. Na thisen man fale hna nih na min cu hlorh zungzal si ko seh. Upatnak vialte co ko, hlorhsannak vialte co ko, thangṭhatnak vialte co ko. Kan i lawm. Sermi thil vialte nih in thangṭhat dih hna seh. Sermi thil vialte nangmah i lawm dih hna seh. Sermi thil vialte na lamkaltu si dih hna seh. Jesuh min ṭhawnnak chungah i lawm dih hna seh, ṭhawng dih hna seh, tho dih hna seh, dam dih hna seh. Jesuh min thla kan cam kan Pathian. Amen. Kut beng hna usih. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Kha tuzan lei ah Bawipa nih caan ṭha a kan serpiak, a kan pekmi chungah thlarau ram ah kan lut ṭhan lai. Johan thawngṭha a ngan 14, a hme 12 14 kan van rel ṭhan lai. Bawipa Jesuh nih hriam ṭha tak a kan pek. Hallelujah! Cu hriam ṭha tak ral dohnak ding caah a kan pekmi hriam cu zei bantuk hriam dah a si timi kan van zoh ta lai. Johan thawngṭha a ngan 14, a hme 12 in 14 tiang. Biatak kan chimh hna, keimah a ka zummi paoh nih ka tuahmi thil hi an tuah khawh ve lai. Hi hna nakin a ngan deuhmi hmanh an tuah khawh hna lai. Zeicahtiah cun ka Pa sinah ka kal lai caah a si. Amen. Hallelujah. 14 tiang siama. Pa sunparnak cu Fapa thawngin a lang khawh nakhnga ka min in nan halmi paoh cu kan tuahpiak hna lai. Zei paoh ka min in na kan hal ahcun ka tuah lai, tiah a ti. Amen. Hallelujah. A ka zummi paoh nih thil khuaruahhar zong an tuah khawh lai. Keimah nih ka tuahmi nak ngan deuh hmanh in an tuah lai te. Hallelujah. Aho a ti hna dah? A ka zummi paoh ti. Hallelujah. Amah Jesuh a zummi, amah ai bochanmi hna, Thiang Thlarau te cikhet a simi hna cu te. Keimah nih ka tuahmi thil khuaruahharnak a ngan deuhmi hmanh khi an cungah a lang lai te. Cucu ka tuah bak lai te. Ka pa nih sunparnak a hmuh nakhnga ding caah ka min in nan halmi cungah Thiang Thlarau in ka tuah lai ti. Hallelujah! Ka min in tuah u ti. Hallelujah! A min Jesuh min kha a kan pek. Amah min bak a pek kan si. Amah min in thlacam ding, amah min in a min pek ding, amah min in nawl pek ding. Thiang Thlarau nih ka tuah lai te. Pathian nih zeitluk in dah thil a ti kho, a liannganmi Pathian a sinak nan hmuh khawh nakhnga ding ca Thiang Thlarau in ka tuah lai ti. Cucu zumtu vialte nawl kan pek hna ti. Hallelujah! Zumtu vialte nawl pek kan si. A duhmi nih cu hriamnam cu hmang u. Hallelujah! A zummi nih cu hriamnam cu hmang u. Cu nam har tak cu Jesuh nih a kan pek dih. Zumtu vialte nan nam tong i thlir u. Hallelujah! A har takmi Jesuh min ṭhawnnak Jesuh nih pek dih kan si. Zumtu vialte pek dih kan si. Zumhnak in hmang na ral na tei lai. Hallelujah! Jesuh min chung ṭhawnnak a lang lai. Thiang Thlarau nih rian ṭuan lai. Kan dihlak ca Bawipa nih chawn pek seh. Hallelujah! Aho nih a chimmi bia na si? Bawi Jesuh nih a kan chiahtakmi bia a si. Kan Pathian cu a lih bal lo. Hallelujah! Keimah nih cun kan kal tak hna lai ti a kal taktak ko. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kan umpi hna lai te. Kan min in nan tuah lai te. Nawl nan pek lai te. Ka Pa nih sunparnak a hmuhnak ding ca Thiang Thlarau in ka tuah lai te. Hallelujah! Ka tuah hrimhrim lai te. Cucu zumtu vialte hriamhar a ṭha bikmi Bawipa Jesuh nih a kan pekmi si. Zumh ngamnak i na tuahmi cungah Bawipa ai phuang lai. Zohhmanh, Bawipa Jesuh ti cung i a kal lio ah khan zanlei mui chui chap ah a si. A zultu hna va kal chung u ti hna. Tlang ah thla cam. Bawipa Jesuh hmanh nih hin Pa Pathian Pathian sinah thla cam. Hallelujah. Kannih chinchin cu Pathian sinah thla a cam ding kan si. Kan dihlak sa Bawipa suahnak pe pe ko seh. A zultu hna cu an kal, lawng an i cit. Muichul chal ah Bawipa Jesuh cu a ke bak in ti cung kal thluahmah. A zultu sinah a ke bak in kal thluahmah ko. A ze mithla nih a kan dawi, mithla nih a kan dawi an ti an thin a phan ning le an ṭih ning cu khuaruahhar seh. Bawipa Jesuh nih ṭih hlah u, mithla ka si lo keimah ka si ti. Hallelujah! Nan Bawipa Jesuh keimah ka si te. Peter theo theo te cu si ko eh. Peter nih zeidah ti? Bawipa, nangmah na si taktak ahcun nangmah bantuk khan ka kalter ve ti. Hallelujah! Na si taktak ahcun nangmah bantuk ka kalter ve ti. Van ra ti Bawipa Jesuh nih. Bawipa Jesuh nih van ra ti a ming pek. Hallelujah! A ming a pek. Nihin ni caan ah hin tuah ti Bawipa nih a ming an pek hnu cun ṭih hlah. Hallelujah! Kan dihlak ca Bawipa nih suahnak pek pek ko seh. Ra ti. Peter cu kal bak ve ko. A ngap bak ve ko. Hallelujah. Bawipa Jesuh nih ra in ti sehlaw ti cungah khan na ṭum ngam hnga maw rili cungah? Na ṭum ngam taktak ve hnga maw? Ai thawh ai thawh le Peter nih Bawipa Jesuh zoh le a lamh bak ve ko. A ngamh a ngamh zatzat in ti cungah kal thluahmah ve ko. Thiang Thlarau nih rian ṭuan thluahmah ko. Hallelujah. Eh, ka kal kho a ti. A kal kho taktak. Khuaruahhar a cungah Peter cungah Thiang Thlarau nih rian ṭuan taktak ko. Mah ah khan zoh men. Thiang Thlarau in Pentecost ni ah Thiang Thlarau ṭhawn ah a phan rih lo kha. Thiang Thlarau ṭhawn ah a phan rih lo kha. Peter nih Thlarau innka ong rih lo kha. Sihmanhsehlaw zumhnak in Bawipa Jesuh nih a ming a pekmi a kal tikah a kal kho bak ko kha. Khuaruahhar miracle lang ko kha. Hallelujah! Pentecost ni Thiang Thlarau pek a si chinchin tikah cun Peter cu a mak tuk cang i Peter cu mei alh in a khat cang. Hallelujah! A alh bak in alh cang. Peter a kal ahcun mizaw vialte an dam dih ruangah khuapang chiami mizaw vialte an rak put hna i Peter a kal tikah a thla tal nih khin hei tawng te sia tiah lamkam ah an phah dih hna mizaw vialte. Peter a kal te lai tinak biakinn an lawinak Peter kalnak ding lamthluan ah mizaw vialte siizung an ih bantukin lamchak lamthlak ah an tho dih hna. Peter cu biakinn i a lawi i a kal bak ah hin a pawngka i mizaw vialte an tho dih. Hallelujah! An dam dih. A thla palang in an dam dih. Hallelujah! Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak cu zultu hna sinah pek. Va kal u law hi ṭhawnnak hi zumtu hna sinah va pe dih hna u ti. Jesuh min in dam dih hna seh ti. Hallelujah. Khuachia vialte ka chuak dih hna seh ti. Khuachia nih mi ruahnak a lakmi vialte pennak vialte kha va ṭhawl dih cang u ti. Ruahnak ṭhalo vialte kha va ṭhawl dih u ti. Thinlung ruahnak ṭhalo vialte va ṭhawl dih u ti. An taksa fahnak a pekmi hna kha ṭhawl piak dih hna u ti. Hallelujah. a ming va pe hna law Thiang Thlarau keimah nih ka ṭhawl piak dih hna lai ti. Thiang Thlarau mei al in an khuachia ka kangh dih lai ti. Hallelujah. Khuachia nih a ṭih bikmi cu Thiang Thlarau mei al si. Hallelujah. Peter a zumh chung a kal. Sihmanhsehlaw a lamhmi rili a van zoh i ziah tlak khawhnak ah pei ka kal hi ka tla lai lo maw tiah rili a van zoh i ka tla lai lo maw a ti cun a tla ruangmang taktak. A tla ruangmang i a thi dengmang i ka rawk van phak in Bawipa rak ka chanh zokzok tiah a ti. Thla cam manh hlah sehlaw thi beh men lai aw. Bawipa a auh man nih a chanh manh. Hallelujah. Dawtmi ka hawile hna thlarau lei zeitluk in na dongh in na tlak zongah Bawipa au ṭhan ko. Hallelujah. Bawipa nih an chanh ṭhan lai. Van hla na sak tawnmi kha na thlaunak a sau tuk cang dara. Holh theih lo na holh tawnmi kha na thlaunak a sau tuk cang dara. Profet na chim tawnmi zong kha na thlaunak a sau tuk dara. Thlarau lei ah na tla tuk dara. Sihmanhsehlaw na thih hlan te ah Bawipa au ṭhan. Hallelujah! Hallelujah! Na pil dih hlan ah Bawipa au ṭhan. Bawipa nih an chanh ṭhan lai. Bawipa Jesuh nih Peter cu a va kal hnawh i Peter, ka sin na rat ah zei ruang ah na lung awṭawm na na zumhnak a hme tuk te. Na zumhnak a hme tuk te. Lung awṭawm in ra hlah te. Na zumhnak a hme tuk. Peter a tlak lio kha a zumhnak a zumhnak a sing a ṭum ruangah a si. Nihin ni caan ah hin zumhnak he a sing a san caan um i a ṭum caan a um. Na zumhnak a sing kha a kai a si ahcun na zumhnak a sing a kai zatzat in Bawipa sunparnak a lang lai. Hallelujah. Thlarau ram ah Khrihfa kan sinak a saupi ko nain Bawipa ṭhawnnak hi kan ram ah zei ruang dah ai langh khawh lo. Kan zumhnak a sing hi a niam tuk. Kan zumhnak a sing a kaimi degree a tlawm tuk, a niam tuk rih. A pu ching a kaimi khi a tlawm tuk rih. Cu ruangah cun Bawipa sunparnak a lang kho lo. Ni fak tuk a linh ahcun mu fongvei mu chung i ummi rungrul an thi dih. Hallelujah! Facang lak i a ummi pu vialte ni a linh tuk ahcun thi dih. Na zumhnak kha a kai deuh lo lai, thlarau mei alh pin deuh deuh lai. Hallelujah! Thlarau mei alh a pin cang hnu ahcun mu zei rungrul hmanh a nung kho lo. Thlarau in khat u a timi kha si. Thiang Thlarau in khat u ti. Ka dawtmi ka hawile hna, Thiang Thlarau in khah le khah lo zong hi um cu. Mah hi hrai ah hin ti khatte ka chiah hnu cun zeital ai tlum ti lai maw? Tlum ti lo. Ma cu si ko. Thiang Thlarau khah timi cu cu si ko. Khah cang hnu cu zeihmanh ai tlum ti lo. Kan nih thamtham cu thlarau mi kan si kan i ti le takor zong ai tlum, khaini zong ai tlum, kuak zong ai tlum, zu zong ai tlum, a lawnnak khi ani za tam tuk rih. Hallelujah! Thiang Thlarau in khat hna u sih. Kan zumhnak sing kai cang seh. Tikor umnak ngei loin Thiang Thlarau nih hmunhma la cang seh. Hallelujah! Khaini le kuak hmunhma hmunhma um ti lo Thiang Thlarau tu in khat cang hna u sih. Zu nih hmunhma la ti hlah seh. Khuachia nih hmunhma la ti hlah seh. Na hmur ah khan Jesuh pekmi thluachuahnak, Jesuh min ṭhawnnak tu um cang seh. Hallelujah! Na kaa chungah khan Satan zun hmuam ti hlah. Hallelujah! Satan zun dolh ti hlah. Satan vaih zong zu ti hlah. Jesuh min in ṭhawl. Tuzan na lawi bak in na rak ṭhawl lai. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. Khapnak tlang lawng ah dir ding kan si ti lo hi. Khapnak lawmhnak tlang lawng dir ding kan si ti lo. Thiang Thlarau te cik khetmi lawng a za lo. Hallelujah! Thiang Thlarau in ṭhawng hna u sih. Ṭhang hna u sih. Alh thluahmah hna u sih. Thiang Thlarau in khat cang hna u sih. Hallelujah! Mi tampi hna cu Thiang Thlarau hi a cian pe pakhat lawng an duh. Nang cu holh hlah, cawl hlah, ke herh caan te khan a cian rak ka pe ko. A cian pe lawng in Thiang Thlarau chia hlah u sih. Kan ṭhawnnak ding ca, kan teinak ding ca hmang hna u sih. Hallelujah! Na tuah khawh lomi tuah khawhnak ding ca bawmtu ah sawm. Na hngalh lomi fimchimtu dingah au. Hallelujah. Na zawtnak damtertu dingah au. Na lam a hnok tukmi sintu dingah khan au. Na boruak na phurh khawh lomi an changtu dingah au. Hallelujah. Hallelujah. Nangmah bawmtu dingah ready Thiang Thlarau ṭhawnnak a um. Jesuh min in sawm. Siamah ramtang auh nan duh ahcun number nan thei maw? An chimh hna lai. 0 99 69 39 03 71. Pathian Thiang Thlarau auh nan duh ahcun Z E zai Hey, hallelujah! Jesuh, hallelujah! Hallelujah! Jesuh min khan hmet tu. Ding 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 hello hello Bawipa nin chawnh ko hna lai. Jesuh min hi Thiang Thlarau kan auhnak phone number si. Kan dihlak ca Bawipa nih chawnh pek pek ko seh. Bawipa he kan i chawnhnak i phone number hmehnak si. Khalo si. Ka min in ka au ti. Hallelujah. Ka min in chim u ti. Ka min in thla cam u. Ka min in a mik pe u ti. Bawipa Jesuh a min cu Bawi Thiang Thlarau sawmnak si. Cu Jesuh min chungah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak um. Cucaah cun ka min in thla nan cam ahcun a ti. Ka pa nih sunparnak a hmuh nakhnga cucu ka tuah lai ti. Thiang Thlarau nih a chimmi bia si. Kan dihlak ca Bawipa nih chawnhnak pek piak ko seh. Cu ruangah cun Bawipa sunparnak na hmuhnak ding ca cun na zumhnak kha rak biapi tuk lai. Na zumhnak a ṭhawn kha a biapi tuk lai. Zeitluk in dah Pathian bia na zumh ngam timi kha a biapi tuk lai. Kum 12 thichuak nu zong kha zoh hmanh. Bawipa Jesuh cu an tongh cio ko ta. Bawipa Jesuh nih ahodah a ka tawng ti a mer hnawh ṭung hna lo. Bawipa Jesuh nih hodah a ka tawng ti ai mer hnawh lio ah khan zultu hna nih Bawipa an tawngmi cu kan tam tuk. Minung hi zong le hi zat kan in kulh he kan in hnor he kan in enchih kan in tongh lengmang cio ko a si lo ti. Phundang te si a ka tawngmi Thiang Thlarau chuak ti. Hallelujah! Thiang Thlarau chuak lak in na zumhnak a sing kha kaiter. Bawipa ṭhawnnak chuak lak in na zumhnak a sing kha kaiter. Hallelujah! Kannih kan tong thamtham cu mi zapi cawrun tlik in kan tli le selo maw? Bawipa Jesuh sin i kan kal ah hin kal sawsawh lawng in kan kal. Hi zumhnak a sing in kan kal lo. Thlarau ram i kan kal ah hin zumhnak a singin Jesuh na fuh a si ahcun amah Bawipa Jesuh chung i a umi Thiang Thlarau ṭhawnnak a chuak hrimhrim. Hallelujah! Dat a leihtu si. Na zumhnak kha rak biapi tuk lai. Reverend nih an hmuh lai ti lo kha. Doctor nih an hmuh lai ti lo kha. Doctor ka soinak si lo mu. Reverend hmuh zong a ṭha tuk, doctor hmuh zong a ṭha tuk, Thiang Thlarau ṭhawnnak hmuh a ṭha chinchin. Hallelujah! Hallelujah! Cucu aho nih dah hmuh lai ti kha? Pa lawng te nih an hmuh lai ti maw? Pa pawl i uah tuk hlah. Hallelujah! Pa pawl lawng nih Thiang Thlarau ṭhawnnak an hmuh lai timi Bible nan hmuh ahcun rak ka chim te u laksawng special chuchin kan pek hna la. Jesuh a zummi paoh nih ti. Hallelujah! A zummi paoh nih ka min in thla an cam i a ming an pek a si ahcun te cu an zumhnak power cu ka tah lai i Thiang Thlarau nih rian ka ṭuan lai te. Kha na zumhnak hmutu kha Thiang Thlarau si. Hallelujah! Cu ruangah cun na zumhnak Jesuh Khrih na zumhnak Khrihfa kan sinak Pathian he kan i pehtlaihnak cu kan zumhnak hi si. Pathian i zeitluk zumh awk a tlak ti hi nai fiang cang ko lo maw? Bochan awk a tlakmi si na hmu ko lo maw? Hallelujah! Zumhnak timi cu mu bochan awk a tlakmi fiang te na hmuh hnu lawnglawng khan na zumh ngam lai. Jesuh cu thihnak hmanh nih a tei lomi Jesuh si. Hallelujah! Thihnak hmanh nih a tei lomi si. Jesuh a teimi zeihmanh um lo. A tuah khawh lomi zong zeihmanh um lo. Pathian vialte lak i Pathian a si. Bawi vialte lak i bawi a si. Nawlngeihnak vialte amah sinah um. Ni hmanung bik bia a kan ceihtu ding zong Bawipa Jesuh a si. Hell chungin a kan chuahtu zong Bawipa Jesuh a si. Nunnak luhnak nawl innka a kan onpiaktu zong amah a si. Ka fa ti a kan thimtu zong amah a si. Thiang Thlarau in tacik a kan khenhtu zong Bawipa a si. Zeitik ah dah a nunnak a dih lai ti kan nunnak ṭawan ngeitu zong hi amah a si. Hallelujah! Cu ahcun na taksa zawtnak phisin cu ai ai harh ṭung lo. Na herhmi phisin cu ai harh ṭung lo. Phone ka duh ngai e phone sang sama phone ka pe zei phone ka sim kha iPhone te zoh hmanh u iPhone hi a chuahnak company nih hi iPhone hi van chuah i ka thlak sual a thlalang te hna a kuai a inn te hna a kuai ai ze ka ka phone hi hman awk ṭha lo a kuai company nih an remh kho hnga maw tining law keimah maw palh Hodah palh? Keimah ka palh ko lo maw? Hi phone na ser na laklak i a remh cu an i tha lo si lo maw? An remh kho ti hnga maw ti ka ruahmi kha ka palh tuk lo maw? A ser na ser na laklak ah company nih phone thar ba hlak a um bal lomi hmanh ser na laklak ah a rawkmi remh cu an i olh tuk. Minung kan chuahnak company cu Eden dum chungah Bawipa kut in a chuakmi kan si. Hallelujah! Minung kan chuahnak company cu Eden dum si. Hallelujah! Zeidah a lak Isak? Vawlei te hi hei lak ko eh. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thluachuah a van pek, a thaw a van chuah hnawh ti cu minung ah kan i cang ko te. Karh u a ti kan karh ko cu ta. Eden dum chung i a hong chuakmi company, Eden dum company a chuakmi minung pawl, special iPhone pawl kan si. Hallelujah! Special iPhone phunphun na rawhnak kha Bawipa nih remh hi ai harh na ti maw? Hallelujah! Na kehkuainak kha remh ai harh na ti maw? A um bal lomi hmanh kan ser na laklak ah hallelujah minung thirhi a hme bik a ngan bik tiang sertu hi Jesuh si hi kan Pathian si hi a um bal lomi mit khua hmuhnak a kan petu hi Pathian si a um bal lomi ke a ser i a kaltertu kan thirhi vialte a sam dihtu hi Bawipa si kan hnalung zing ah zan ah hiti a cawltertu hi Bawipa si Hallelujah. Na hnulung a rawkmi remh kha Jesuh nih ai harh lai tiah na ruat maw? Hallelujah. Na ruh a rawkmi remh kha Bawipa Jesuh nih ai harh lai tiah na ruah maw? Na mit a rawkmi remh kha Bawipa Jesuh nih ai harh lai tiah na ruah maw? A ser hmat pei a kan ser cu. Hallelujah! Na doctor Jesuh um kha. An siamtu Jesuh um kha. Na Bawipa Jesuh kha rak sawm. Thiang Thlarau na sinah ṭhawnnak phak a hau. Na zumhnak kha a biapi kha. Jesuh min in rak au. Hallelujah! Phone number kan pek cang hna kha. Kanan nambat panga salai kha. Hallelujah! Kanan nambat panga kha van hmet. Jesuh. Hallelujah! Cu ruangah cun Thiang Thlarau na sawm i Bawipa Jesuh na sawm a si ahcun na hmuh hrimhrim lai ti kha Johan thawngṭha a ngan 14 a hme 12 14 a fiang tein kan hmuhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak an pek piak ko seh. Amen. Kha atu cu Thiang Thlarau mei alh ah kan van kal ṭhan rih lai. Jeremiah a ngan pakul a hme pakua. Bawipa kong cu ka lung chungah ka riahter ti lai lo i a min zong in bia ka chim ti lai lo ka ti ah a bia cu ka lung chungah hin mei bantukin a alh i ka ruh chungah hin meilin bantukin aa khumh. Ka chung i tlaih peng kha ka celh ti lo i chuak loin ka tlaih kho hrim ti lo. Mi tampi a thli tein an i ceih kha ka theih i amah cu sual pu ko u, sual kan puh ko lai an ti. Ka hawikom vialte nih pelhhreu kan lam sual nakhnga ding lawngte kha an bawh i hlen khawh a si ko hmanh a si ko hmanh maw, cuti a si khawh ahcun kan tlaih khawh lai i a chungah phu kan hlam khawh lai an ti. Sihmanhsehlaw A za cang ko mah vialte seh hramthok lawng kha ka van chim duhmi seh hramthok te kha van rel. Bawipa kong cu ka lung chungah ka riahter ti lai lo i a min zong in bia ka chim ti lai lo ka ti ah a bia cu ka lung chungah hin mei bantukin a al i Amen. Amen. Ka ruh chungah hin meilin bantukin aa khum. Amen. Hallelujah. Amen. Kha zong hman Thiang Thlarau mei alh timi cu cu si. Thiang Thlarau mei alh a nun a a chungah a alh cangmi cu an ruh le an tit tiang zong in a alh. Hallelujah. Ka chim ti lai lo ka ti zong ah hin ka um kho lo te. Thiang Thlarau mei alh nih i a tongh cangmi hna cu Thiang Thlarau nih a control mi an si. Hallelujah. Thiang Thlarau in a khatmi an si. Thiang Thlarau mei alh timi cu a chung i alh ahcun Pathian bia kha chim Bawipa nih a fial a si ahcun chim lo khawh si lo. Hallelujah. Cucun alhnak timi kha a rak biapi tuk. Kan alhnak zawn ah hin mi cheukhat cu thawngṭha bia chim lai in a alh taktakmi zong an um. Cheukhat cu thangṭhatnak lei in a alh taktakmi zong an um ve. Hallelujah! Kan alhnak a lam tu khi ai dang cio. Kan dihlak ca Bawipa nih suatnak pek piak ko seh. Thangṭhatnak lei alh taktakmi kan um. Thlacamnak lei alh taktakmi kan um. Pathian bia chimnak lei a alh taktakmi kan um ve. Profet piuhnak lei ah a alh taktakmi zong kan um ve ṭhiṭhiam. Cuticun Thiang Thlarau kan alhnak tu kha a meifang chuah dan tu kha ai dang. Kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Jeremiah hi he ti a lam i ai hlokmi cu si lo. Thangṭhatnak lei a alhmi cu si lo nain a bia cun a alh taktakmi khi si ve. Hallelujah. Thiang Thlarau mei alh nih bia a chim ahcun mi nun a kaang dih ko. Mi nun ah a thianh dih ko. Hallelujah. Cu ruangah cun Thiang Thlarau mei alhnak timi tu kha alh ciucio khan a meifang tu kha a alhnak kha ai dang timi ti zong kha van chim ka duh. Nizan i kan relmi kha kan rel cang caah kan rel ṭhan ti lai lo. Thessalon kuat khat a ngan panga a me hlei kua kha kan zoh si ahcun kan kan piah khawh piak ahcun van kan piah piak thek law projector khan Kawl holh in rak kan piah piak te law. Hika ah hin Lai nih cun a ci lo nain a taktak i a muzin taktak ahcun Thiang Thlarau mei alh kha mihter hlah u, a sing kha yawhter hlah u ti. Hallelujah! Kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Nan amen a va din ve. One, two, three ka ti la le kan aw dilang kan amen ta lai. Thiang Thlarau mei alh nan dihlak cungah phan ko seh. Hallelujah! Amen. Bawipa nih chuan pe dih hna seh. Amen. Thiang Thlarau mei alh kha hmihter hlah u te. A sing kha yawhter hlah u te. Thiang Thlarau mei alh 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 i a van dih ding a si ahcun thingthu ṭhet ṭhan. Hallelujah! Thingthu chap ṭhan. Thlacam, Bible rel, Bawipa sin ap, thazaang la ṭhan. Na thlarau minung hawi sin zongah thazaang la. Hallelujah! Thiang zoh-hmen mei alh khi a lianh chin khawhnak ding caah thingthu tampi van ti ahcun a mei alh a pin chin. Thlarau minung pawl nan i hawikom a si ahcun na thlarau mei alh kha a ṭhang lai. Thlarau minung si loin a cin bak i a cinmi a hringmi a ro rih lomi pawl he vawlei tisa hi a thi rih lomi pawl thinghring hau rih lomi he nan i kom ahcun na alh ning kha a ṭum thluahmah lai le a hnu ahcun na mei kha a dawng a dawng lai le na mit na mih khawhmi si. Taksa nun hau rih lomi a ro rih lomi ahcun mei a alh kho lo. Thiang Thlarau mei a alhnak ding cu tak hi vawlei mei aih bantuk si ve. Ching kan hau i a ro cangmi ahcun a mei alh ṭha. Hallelujah! Hi taksa nun a hring rumromi a nung tukmi taksa duhnak tlang a sang tukmi a thlarau mei a alh kho lo. Nun phahnak ah, hallelujah, nun i bunghnak ah, nun kehkuainak ah, Bawipa sinah thinlung dihlak i apnak ah Thiang Thlarau mei alh. Kan dihlak ca Bawipa nih suahnak pek piak ko seh. Na nun ah Thlarau Thianghlim mei alh seh ti na duh ahcun nai bungh hrimhrim hau. Na kehkuai bak hau. Hallelujah. Na thinlung na nunnak dihlak Pathian sinah nai phah dih hau. Nai uahnak vialte zong nai phah dih hau. Thlarau minung vialte kan chimh hna lai. Hakha ah thlacamnak inn tampi a um. Bawipa a ṭha kai lawm. Thlantlang nakin Hakha nakin Thlantlang nakin Hakha ah hin thlacamnak inn tampi a um deuh. Bawipa ai lawm. Nan thlacamnak Bawipa nih thluachuah pek lai. Chat zong tampi a um. Bawipa nih thluachuah an pek hna lai. Sihmanhsehlaw a herhmi kan chimh hna lai. Keimah ka thlacamnak in theng timi thinlung na ngeih cun na thinlung tlang a sang tuk. Thlarau mei alh kho la lo. Hallelujah. Keimah hruainak theng te ah siseh na ti ahcun na thinlung tlang a sang tuk. Thiang Thlarau mei alh kho la lo. Bawipa, keimah ka si zongah midang an si zong a herh na ti ning pang ah rian ṭuan. Hallelujah! Cu nun phahnak lawnglawng i Bawipa nih na level a kaiter lai. Kan dihlak ca Bawipa nih suatnak pek piak ko seh. Kanmah Khrihfabu theng lawngah timi thinlung ngei hlah. Keimah hruaimi ministry lawngah timi thinlung ngei hlah. Keimah thlacamnak maicam lawngah timi thinlung ngei hlah. Hallelujah! Hallelujah! Keimah hruaimi theng, keimah maicam theng, keimah thlacamnak inn theng ah, keimah chat theng mang ah, keimah Khrihfabu theng mang ah, keimah nih ka timi theng mang ah tiah Thiang Thlarau hi ramri na khiahpiak a si ahcun dai ṭhep in a um lai. Thiang Thlarau mei alh ning kha a duh ning bantukin na thinlung tlan a san ruangah rian a ṭuan kho lai lo. Cu nun kan i fian khawh nakhnga Bawipa nih suatnak pek piak ko seh. Na thinlung tlang a sangmi keimah nga tinak kha Bawipa Pathian nih a huat cemmi si. Lucifer a thlaknak kha keimah ti bak in a thlakmi si. Pathian nih zeitluk an hman zongah keimah timi thinlung ngei hlah. Hallelujah! Keimah timi theng timi ngei hlah. Bawipa kei cu tlak men ka si. Umsertu na si. Umsertu na si, kei tlak ka si. Thlacam in nangmah kan hngah lio ah si ko lo maw? Timi na thiam maw? Thlacam in nangmah kan hngah lio ah zeitin na si rih kha? Nangmah duhning te in ka ser ko. Hallelujah! Nangmah duhnak bang ka siter ko. Pa nangmah ka hneksak ko. Ka Bawipa nangmah ka hneksak ko. Nangmah hmai i ka kul lio ah hin Nangmah hmai i ka kun lio ah hin Hawrhanak rang in rung ka thian ko. Hawrhanak nakin run ka chia ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Ka tha a ba i run ka bawm ko. Ka tha a ba i run ka bawm ko. Lianngannak vialte na ta a si. Lianngannak vialte na ta a si. Maw ka khamtu Bawi ka damter ko. Maw ka khamtu Bawi ka damter ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Ka nunnak dihlak nangmah uk ko. Ka nunnak dihlak nangmah uk ko. Bawi Khrih ka cung i a lang hlan tiang. Bawi Khrih ka cung i a lang hlan tiang. Na Thiang Thlarau in ka khahter ko. Na Thiang Thlarau in ka khahter ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Umsertu na si, kei tlak ka si. Umsertu na si, kei tlak ka si. Thlacam in nangmah kan hngah lio ah. Thlacam in nangmah. tein ka ser ko. Amen. Nangmah duhning tein ka ser ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Ka tha a ba i run ka bawm ko. Ka tha a ba i run ka bawm ko. Lianngannak vialte na ta a si. Lianngannak vialte na ta a si. Maw ka khamtu Bawi ka damter ko. Maw ka khamtu Bawi ka damter ko. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Amen. Nangmah duhnak bang ka siter ko. Ka nunnak nih nangmah uk ko. Ka nunnak lila nangmah uk ko. Bawi Khrih ka chung i a lang hlan tiang. Bawi Khrih ka chung i a lang hlan tiang. Na thiang thlarau ka khahter ko. Na thiang thlarau in ka khahter ko. Amen. Hallelujah. La thiang kan sakmi Bawipa nih kan dihlak caah thluachuahnak pek piak ko seh. Bawipa keimah duhning si hlah seh. Nangmah duhning mang si ko seh. Kan Bawipa Jesuh hmanh nih thla cam ah khan ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak ti cu ka duh. Sihmanhsehlaw keimah duhning bang si hlah seh, nangmah duhning bang si ko seh. Fapa, mi fapa nih thla a cam ah hin Pathian duhnak ah amen a ti. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Judah mi hna nih Messiah a chuak lai ti an theih nain siangpahrang in a chuak lai ti an orh. Mirum in a chuak lai ti an orh. Bawipa Jesuh nih cun Bethlehem ai thim. Hallelujah! Mary ai thim. Nihin ni caan ah hin Bawipa sunparnak lianngannak hi keimah ah lang seh ti zong nan duh ngai cio ko lai. Sihmanhsehlaw keimah theng timi cu Bawipa nih a duh lo. Hallelujah! Bawipa nih cun a herh ahcun nangmah zong ka fak tak in an hman khawhmi si. Ngan taktak in Bawipa nih an hman khawhmi si. Hallelujah! Kan Lairam pumpi ṭhanghnak ding ca zong an hman khawhmi si. Keimah duhning si hlah seh. Bawipa na duhning bantukin ka ser ko. Na duhning bantukin ka hmang ko. Amah duhning tu si ko seh. Hallelujah! Bawipa nih thlarau mi vialte ram a kan peknak ah hin Bawipa duhnak zoh hna usih. Kan minung thinlung tlang sang hlah seh. Ramri chia hlah usih. Bawipa nih zeizong vialte hi amah ta si dih. Amah ram a si dih. Hallelujah. Bawipa Jesuh nih zeitik hmanh ah pennak a cheu bal lo, ram a cheu bal lo. Mi vialte khamhnak pek a duh hna. Mi vialte Thiang Thlarau ṭhawnnak toi a duh hna. A hman duhmi cu a hman ko lai. Hallelujah. A hman duhmi cu a hman ko lai. A sunparnak ding caah tlikpi dingin a chim duhmi cu a chim ko lai. Kan dihlak ca Bawipa na chuahnak kan pek piak ko seh. Cu ruangah cun ka dawtmi ka hawile hna, kan thinlung tlang sang hlah seh. Kan thinlung i hau dih usih. Minung si duhnak vialte i hau dih usih. Kan zumhnak power tu kai seh. Hallelujah! Kan zumhnak a singtu kai seh. Bawipa Jesuh sinah tli usih. Cucu thazaang pek kan duhmi hna si. Pathian bia si. Hallelujah! Amen. Kha Luke thawngṭha a ngan pathum a hme 16 kan van zoh ṭhan lai. Luke thawngṭha a ngan pathum a hme 16. Cucaah Johan nih cun an dihlak in a thawh hna i, Kei nih cun ti in tipilnak kan pek hna, sihmanhsehlaw keimah nakin a ngan deuh ngaingaimi a ra lio, a keden hri phoihtu hmanh ah kei cu kaa tlak lo. Anih nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak an pek hna lai. Amen. Hallelujah. A ze Johan duh a nun khawh ning kha zoh hmanh u. Kha thinlung kha Bawipa nih a duhmi si cu. Johan sinah mi an ra le Johan cu Bawipa nih a hman tuk tipil pek thluahmah hna. Mi an ra i nangmah hi Messiah cu na si hnga maw? Messiah an rel. Messiah cu na si hnga maw an ti. Kannih zapi zaran cu siu si law ka si ko kan ti kho men aw. Min ṭhatnak kan duh tuk tu ka hin. Messiah ra lai an timi cu keimah ka si tiah Johan nih kan ti selaw balo ṭhep ai kalpi mi thawngṭha kha palo ai chuah dih ko hnga. Hmailei i tlikpi tu ding i fial a simi kha Johan nih zeitin dah ti hna? Messiah cu keimah ka si nemnam lo ti. Kei cu a ka den hri phoihtu ma dah kai tlak lo ti. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Ka si nemnam lo ti. Cucaah cun ka dawtmi ka hawile hna Bawipa nih a kan hman tikah hin Bawipa kan min ta nih i sunparnak a hmuhnak hnga ding ca i zazat pakhat lawng kan si kan nih cu. Hallelujah! Johan bantuk i hmanmi pakhat lawng kan si. Thiang Thlarau nih sunpar a hmuh nakhnga, Jesuh nih sunparnak a hmuh nakhnga Johan bantuk in hmanmi pakhat lawng kan si. Jesuh sunparnak i lak hlah usih. Hallelujah! Pathian nih i min ṭhatnak a hmuh hngami kha i lak hlah usih. Johan nih Bawipa Jesuh sin i min ṭhatnak a hmuh hngami kha ai lak bak lo kha. Kei cu a ka den hri phoihtu ma dah kai tlak lo ti. Pathian nih zeitluk ngan hmanh in in hmang sehlaw, vawlei cung mi vialte lungthlengtu in hmang sehlaw, Jesuh min ṭhatnak i lak hlah. Johan bantuk ka si ti kha rak i fiang. Jesuh nih sunparnak a hmuhnak hnga ding caah lamkaltu pakhat lawng ka si ti kha i fiang. Kan dihlak ca Bawipa nih suahnak pek pek ko seh. Zeitluk i Bawipa nih ṭhawng tak i a kan hman zongah kanmah kan si lo. Hallelujah! Johan nih keimah Messiah ka si lo te. A ka den hri phoihtu hmanh ah kai tlak lo kei cu. Amah cu a lian ngan tuk a ti. Hallelujah! Amah nih cun Thiang Thlarau le mei in tipilnak an pek hna la. Mei tipilnak na ing cang maw? Ti lawng in dah na in? Johan nih cun nan sual nan i ngaihchihnak ding caah khan tiin tipilnak an pek hna. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih cun a ti, mei in tipilnak ṭhawnnak in an pek hna lai ti. Hallelujah! Nihin ni caan ah zumtu Khrihfa hawi dawt hna, a tamtu cu kum hlei kum kum 12 rin a cung cu kum 14 rin a cung cu tipil nan ing pah ngai cang lai tiah ka ruah. Kei hi tipil ki in ning hi kai ci nat lo tak tak in ṭhan ning ti ning in law hi tluk evangelist a vak cangmi siamah ramtang tipil ing an ka ti la ti kha ka phang tuk le ki ing lo la si ko. In ṭhan bak hi ka duh. Ka ngakchiat lio ah dakaw lente kai chalh lio ah ka pa kha chiat chairman rak si cu. Baptist chat chairman rak ṭuan lio si. Reverend Salian Uk kan khua rak tlung i a pum zong kai pum lo. An hong lawi a si an bupi cun ka le an hong lawi hnga ka ti ani kan kan inn hram ah kan ti an dil cu mah kan tipil pek hnga ka si. Ka pa cu hmai a ra ra re ka fa ra tuah ka ti zai ti sarual uk a tlun lio te tipil na in la ka ti cu. Zei an tuah hnga zong thei hlah. Sarual uk a tlun lio te tipil ni hau te ko e te ka pa bia ngaih te cun ka va kal ve i tipil cu a ka pek le zei ruang a si ti zong hngal hlah. Ka ciar thlup ko. Saya chung saya chung Philippine ah tipil an pek le annih tipil petu nih le tipil petu bang tipil cu a pek le Jesuh cu ka khamhtu Bawipa si ti na zum maw zum cheuhra cheukhat fel ten ka pek lai tiah bia nai kam maw pu ka pa mawng nawl siseh ti ka chim duhmi cu zeidah si ti ahcun pa mawng nawl siseh ti pa mawng nih a ka tupa a ka bochan tuk i dawt lo awk ṭha lo eh cheuhra cheukhat na pe lai maw ti man man ah pa mawng nawl siseh a ka ti ti lo. Tipil ka rak in lio kha ka ruah hin ka ci nat lo tak se ki in phone cang tung. Asinain Bawipa Jesuh he kan rak i ton lio khan Bawipa nih tipil a ka pek ṭhan. Bawipa Jesuh nih ti chung bak ah kan him. Makha kai rinh ruangah si. Cu lo ahcun ki inn ṭhan hrimhrim lai. Tipil in timi cu khamh kan i fian bak i inn ding khi si ko. Jesuh Khrih ka khamhtu ka Bawipa a si ti kan cohlan kan zumh bak khan Pathian hmai le mi hmai bak ah tehte khan ding bak a si. Zapi zaran hi ti chungah cun nan in him pah viar cang lai tiah ka ruah. Thlarau chungah nan in him taktak maw? Hallelujah! Thiang Thlarau mei alh chungah nan in him maw? Thiang Thlarau mei alh nih an kang hna maw? Thiang Thlarau chung i nan in him ahcun an control dih cang hna lai. Hallelujah. Pentecost ni ah khan Thiang Thlarau mei alh chungah mei alh chungah Thiang Thlarau nih a hnim hna kha a control dih hna kha holh theih lo an holh kha an ṭul dih kha anmah duin an um kho ti lo i zuri an lo hi an taksa hri an taksa chung hrimhrim ah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak a lut cu an thahri chung ah hin a luh cu kannih cu kan thinlung tiang lawng a phan cu kan thluak mat a phan lo cu kan Pathian zumh dan hi thinlung in ruahnak mindset in action ah dawk a kal cu hallelujah hallelujah kan cawlcanghnak vialte zong hi Thiang Thlarau nih control a duh dih cu kan dihlak ca Bawipa nih chawnhnak an pek piak ko seh kannih cu kan thinlung a Thiang Thlarau a ra re kan khuaruahnak pi hin kan tuak kan tuak le a si kho bal lai lo ti innka kan khar khan le kan muya khan a cawl ti lo Thiang Thlarau alh ti lo kan i fiang maw kan ruahnak hi a tam tuk kan thluak ruahmi hi a tam tuk kan thluak ruahnak nih Thiang Thlarau lam hi a phih tuk Thiang Thlarau kha innka a kharter tuk khar kan cu ruangah kan thari le kan thisen hi a rian ṭuan hnga dingmi a ṭuan kho ti lo cu ruangah cun Thiang Thlarau hi kaupin kanmah ah zeihmanh kan si lo hallelujah na duh ning bang in ṭuan um sertu na si kei tlak si na tu ning bang ka hmang kan dihlak in na khuaruahnak vialte zong ap dih nangmah nih ramri khiah piak hlah a si ṭung lai lo i ramri na khiah ahcun a cawl ti lai lo mei na alh kho ti lai lo na thahri chung a lut kho lai lo na taksa chung a lut kho lai lo Pentecost ni ah cun thinlung dihlak in ai apmi hna sinah cun an thahri le an thisen chung tiang an thiang thlarau mei al a lut Hallelujah! Kan dihlak ca Bawipa chawnhang pek piak ko seh. Umpi khawh salomi mei al an nun a um i an tlikpi thluahmah cang. Vawlei cung hmun tingkip ah an tlikpi. Cu mei al cu a kang cuahmah i nihin ni kan sin zong a hung phan ve. Hallelujah! Bawipa ṭha. Tehte ka van khan ve hmanh lai. Covid Covid ai thawh ka hrawnghrang ah khan kan biakinn a phan cangmi nan kut van thlir ta u zaangfahnak tein kan biakinn phan cangmi nan um maw? Kan biak kan chat ah Rengkun kan chat a phanmi nan kut van thlir e van yang yang phan. Cun sadawt hu ka cu a phan nain tun hi a van ra lo le se. Aw zung a kai. Kan biakinn ah khan hi bantuk a pang ah hin a niam te hi a niam tein vailamtah tung a ceumi kan thlai. Hi bantuk a niam te hi bantuk te ah hin hi hiti kan kut i kan tong khawh keimah can hrawng te hi seh. Mei ceu in vailamtah tung kha a kauh hi letmah paruk si cu vailamtah cu cute mei ceu cu kan chiah. Zarhpini zing kan i pum i pup kan luh ahcun cu vailamtah khiti hiti te hin um. Hiti te hin vailamtah cu um i hiti hin tihin a phei i ai zamnak cung ciah te bak hin ṭhuro rak ṭhu. Covid ai thok ka lio hrawng ah khan ṭhuro ṭhu. Kan inn pawng hrawng ah hin langak cu a tam ngai nain ṭhuro kan hmu bal lo. Langak tu cu tam ngai. Ṭhuro zeitik hmanh ah kan hmu bal lo. Cuka bak ah cun a rak ṭhu ko ṭhuro cu. A rak ṭhu i ho paoh ai pummi paoh nih an hmuh. Daw pale kan ti kalamah nu nih khan a camera ai lak le a va kal hnawh le a kam te a va zaih zong a zuang bak lo. An hna a ngam ning hi khuaruahhar si. A zuang bak lo. Mah khan kei kha ka rak lut rih lo. Chairman cu a ṭhu. Chairman nih a va kal hnawh i a pawng i a dir hnawh zong a zei poi lo. An hna a ngam tuk ning hi na ngam tuk tein um. Kei ka hong lut ve. Ka zoh i ka theih colh. Thiang Thlarau a si ti kha ka theih colh. Video ka zaih ṭha tein video ka zaih record ah ka chiah. Atu zong ka phone ah um ko la. Ka chiah peng ko. Facebook zong ah ka rak phawt bal. Mah cun keimah thawngṭha chim ni si mah ni ah khan worship pawl nih an kan hruai hla kan sak chung vialte vailamtahnak cung te cun a ṭhu. Mah khan chairman a hong dir i chairman nih bia a chim cuahmah ling ah khan phur te a zuang i mipi khi voi thum a vel hna i cuka chon te ah cun a ṭhu ṭhan. Mah cun dak te a hong kai i chairman ṭhutnak a lu cungah a ṭhu. A um le lengmang i keimah thawngṭha ka chim bak ah khan ka dir i thawngṭha ka chim lio khan a zuang ṭhan i a vel a vel voi thum a vel hna le keimah ṭhutnak cung bak a rak ṭhu ṭhan. Ti bak cun pumh kan dih tiang bak ah hin a ṭhu a zuang bak lo. Pumh kan dih khawh hnu khan zeitik ah a zuan ti kan thei lo. Kai lawm tuk i ka mitthli tla. Hallelujah. Bawipa Thiang Thlarau nih fial na kan duhmi um i tuah na duhmi a um. Ka mi hngalh nan si kan umpi hna a ti nak kha fiang tein a lang. Oi, khi khi van zoh u law. Khi khi Christmas lio ah se Christmas khawh ka ma si kha. Vailamtah te khi nan hmu maw khi? Vailamtah a hmai te ah khin pangpar kan tar i khi khi cu vinan kan suaimi Bawipa Jesuh chuahnak vinan te khi a hmai ah kan tar i atu cu kan phiuh dih cang. Khi a hnulei a vailamtah te lawng khi a tang. Khi sama iang iang zeitluk na a niam in nan hmu ko le a lu ah khin ai can ko cu khiti a va a kalmi khi mu. Khi Oh, ma khi vailamtah khi khiti te a phei umnak a lu he ai can cu vailamtah cu hiti kan zaih zong ah hin ti te hin kan zaih cu kan dir bu ten cu a zuang bak lo kha kan i lawm Bawipa na chuahnak pe ko seh. Bawipa zei bia chim na duh Thiang Thlarau na kan umpi hrimhrim ti hi mit hmuh le kut tok in na langhter ca kai lawm te lawmhnak bia ka chim. Kan kut van beng ta hna seh kan lawmhpi u. Hallelujah! Hallelujah! Kan inn pawng hmanh ah ṭhuro kan hmuh bal lomi vailamtah cung i a rami cu Bawipa Jesuh tipil a in lio zongah khan Thiang Thlarau kha ṭhuro bantukin ai lang. Hallelujah! Bawipa nih kan umpi hna, Thiang Thlarau in kan umpi hna tinak kha fiang tein a langhter. Cun Bawipa nih bia chim a duhmi um timi zong ka fiang tein ka thei. Bawipa nih thil tuah a duhmi um ruangah a chat a rak kan peknak si ti zong kha fiang tein ka theih. Nain a phi ka thei kho rih lo. Kan van um tlawmpal ah ka chin lei in Ka chin lei in siama Anang Pathian nih a hman ngaimi siama Anang kan sinah crusade tuah a rak phan. A rak phan i siama Anang hi Pathian nih a hman takmi si ve. Zeitluk na Thiang Thlarau nih hin a beihtaih ve ti ahcun hi a tisa chung hrimhrim ah hin Thiang Thlarau beihtaihnak hi sui bantuk a tleumi khi an um. Cu tluk cun a tisa chung tiang khin mei alh a chuak. Cu siama Anang nih cun crusade a kan tuah i thlacamnak a kan tuahpiak lio ah khan revival thlarau baptisma nak a phan kan chat ahcun thlarau baptisma nak a phan i jitan bu kan chiahmi bak hi ai hnin thluahmah. Li ai hnin rua kan ti li ai hnin lo. Cu jitan bu lawng bak cu ai hnin. Pentecost ni ah khan Thiang Thlarau a pa khan an umnak inn bak ai hnin. Hallelujah! Mah ah khan Thiang Thlarau ṭhawnnak cu Thlarau baptisma nak cu a phan ciammam i a von tongnak hin an i teng thluahmah phang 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 an i teng thluahmah an tho kho ti lo. He a ṭapmi an um. A cawl lo bak i mithi thi na thimi um an dihlak ten vision an ngah dih. Hallelujah. Vancung a hmumi an um, hell tlak lio a hmumi an um, vancung mithiang mi hna a hmumi an um. Ka u fapa Bawilung kan ti i ka u fapa Bawilung hi midai pian me pio na ma ṭhawng minung ka si. A lungkhawng tak mi holh fawn lo, lunghak tak mi pawl midai te khi si. Pathian hla ai chuah paoh ah hin lapsawng ai chuah le Bawilung nang cu thi lo hel na kal ko lai tiah ka ti. Zei ruangah ti na hla bak hin ka theih. Zeitik hmanh ah thangṭhat hla hi na, na, na phone hi na chuah bal lo. Lapsawng lawng te na chuah hin na chungah nunnak nih hin thlarau hla a hlam lo ka ti. Cutin ka rak timi si si. Mah cu lio cun ai teng ve. Laknak bak vision Bawipa nih a pek ve. Vancung khua ai dawh ning le a thian ning le vancungmi an thian hlim ning le duh an nun ning cu khuaruahhar si ti. Kal ka duh tuk i kai pahrum tuk i ai kei cu ka thur hnawm tuk i ka kal kho bal lai lo ee ka ti lio ah khin vancungmi cunglei khin aw ka theih i ka fa kan dawt tuk ko hi bantuk hin keimah i pei kan thianh cu a ka ti ti. Hallelujah! Hi tluk a rangmi bantuk in keimah nih pei kan thianh cu a ka ti ti. Mah a alo bak ai lawm tuk i hi tluk misual hell tla ding i kai ruatmi Jesuh nih pei a rak ka chiat hi ti kha a theih le ai lawm tuk. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Bawilung tuhin i fiang Jesuh nih an thenh cang. Pathian fa na si cang. Zeitik paoh ah vanram ka kai zongah ka thih tikah vanram ka kai hrimhrim lai. Zeitik paoh thi hmanh ning law Bawipa sinah ka phan lai. Jesuh thisen in hawhra bantukin ranter cangmi ka si ti i fiang cang. Bawipa nih an chawnh cang hi ka ti. Hallelujah. An dihlak in laknak an hmu dih. Cu lio i thlarau baptisma an co lio ahcun ai tengmi vialte kha. Mah cun ka fapa Samuel hi a ṭih tuk i siamah nu nih thla ka camh sual lai tiah khi bantuk an sernak seh thilri an sernak lei ah khin seh khi a va i serter ai kalter. Midang vialte an tlu dih cang, amah lawng tang. Siamah nu nih a va kal hnawh i ka fapa nih tehte a khannak cun ra chit cia seh, ka tlu nai sai lai lo ka ti ti. Amah maw ṭhawng deuh lai keimah ka ti ti. Fapa a pumrua a ngan ve i kum 19 a sin pe ruk a tling cang cu. Ra chit cia seh, ka thazaang ka chuah lai, ka tlu nai sai lo te ka dir ot ti a van rat bakan ka fapa nih a dir ot. Mah ahcun Hallelujah, Thiang Thlarau ṭhawnnak na cung phan seh a ti. Ai hlot ning a pit ning cu pang bak ah khan ai chep. A pit ning i ka ruar si. Mi vialte na lak ai hlotnak ah a pin deuh. Mah ahcun Thiang Thlarau a chung a lut i a ṭap thluahmah i a ngoi kho ti lo. A ngoi hrim ngoi kho ti lo. Mah a hnu ah khan a von a von a thawh zong tho kho ti lo. A von tho i a van thoi a van dir bak ah khan siamah nu khi ka lei thla cam lio khin pha te amah duh bakin ai hlonh ṭhan. A ho tongh lo bakin hiti a dir lio bakin thli chem bantuk khin ai chem ṭhan. Ai hlonh pang bak khan a va i vua. Ka fapa a lu kuai lai ti ka phan ning cu tur te bak a vai chap i pin taktak. Asinain a lu ka zoh i ka zuan hnawh i a zeihmanh ti lo. Hallelujah! Bawipa ṭhat ning cu mah khan double bakin Thiang Thlarau nih Thlarau baptisma na a pek ka fapa kha. Mah bak ah khan aw Bawipa nih a rak a rak ṭah i ka ti baptisma a rak tuah lio ah khan Thiang Thlarau nih a rak thenh ciammam i cu ahcun zei nun thlennak an neih cun kem phone i kem ai su tukmi kha cu ni bak cun a phiat. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Thiang Thlarau nih fiang tein a hmuhter. Ka fa, nangmah bantuk i kem ai sawhmi vialte na chanchuah hna lai tiah Thiang Thlarau nih a hmuhter. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Hallelujah! Anih cu a kem sawhmi hmanh hi a reng sang tuk cangmi si. Kei cu a chim zia zong ka thiam lo, amah nih thiam. Zei an ti le zei le zei khi dek an ti. Ka fa ma cu va tuah ti kan fial ah hin e a ti. Ka fa hi mi ṭha si, a ka el lo nain a tuah bal lo. E a ti zungzal ko. A ral dohnak cu a dih bal lo. Ka nu ka dih in ka tuah lai a ti le sau tuk te hi a rau le ka ngang kho lo le keimah nih ka tuah lawlaw tawn. Cu tluk cun e a ti zungzal ko, ka bia el bal lo nain a va tuah te ding khi cu nitlak lai hrawng hrang a caan a noh cia hnu i a tuah ding pawl khi si. Cu tluk cun keimah hin a rak ri mi si. Khamh a co cang, khamh a fiang cang, thlarau techik khen a si cang na tein sal a tang rih. A chungah thlarau thianghlim nih control nak a nei lo. Techik khennak tiang lawng si. Kan Khrihfa ram ah hin mi tampi hi Thiang Thlarau techik khennak i a tangmi lawngte kan tam tuk. Thlarau baptisma nak hi a herh taktak. Hallelujah! Thiang Thlarau control nak ram chung i lu hi a biapi tuk. Thlarau cipil innak chung lu hi a biapi tuk. Thiang Thlarau mei alh nih hmun hnawm vialte a kangh dih hi a rak biapi tuk. Kan nun i a hnawmmi vialte hi Thiang Thlarau nih a kangh dih hau, a thianh dih hau. Amah nih tehte a khannak ahcun ka nu le ka nu theih lo in zu hna ka ding pah tawn ti. Ka nu le ka pa theih lo in a thli tein kuak hna ka zu pah ve, zeidah lawh hnga ti ka san pah cang ti. Cuti cun va kal lengmang sehlaw a donghnak ahcun zu tama le kuak tama ai chuah ko lai. Khamh cu a fiang cang. Thiang Thlarau techik khenhnak a co cangmi khamh lawmhnak a co cangmi si. Kem sal ah a tang ciammam i a phone a ti leng ah khan cun zei rian hmanh fial khawh a si ti lo, cu ti cun ummi si. Asinain Thiang Thlarau baptisma a co ni ahcun cu vialte cu a kang dih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Thiang Thlarau mei al nih a kangh piak dih. Luatnak a hmuh i cuti Thiang Thlarau nih luatnak a van pek in cun Bible rel ai thawk. Hallelujah! Hla a ngain a phone chung i a hnawmmi vialte a thianh dih. Ka nu Facebook a dihlak in ka chianh lai. A dihlak in Facebook ka phih lai, Viber lawng ka hman lai ti. A hramthok ah Facebook zong in a phiat dih. Ka fa Satan pawl vawlei pawl sattuinak saloin thlarau ram i sattuinak ah tuah ṭhan ko ka ti. A hnu ah thawngṭha chimnak le Pathian bia ngaihnak tu ah Facebook te kha tuah ṭhan. A phone a ngaih ah hin a zoh ah hin thawngṭha a simi le thangṭhatnak hla ngaihnak ca a phone hi a hman cang. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Hallelujah! Cu ni thok cun Bible rel ai thok i kum khat ah voihnih Bible a chuah. Kum hnih ah voili a chuah. Cucu Thiang Thlarau lamhruainak si. Kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak kan pek piak ko seh. Ka chim duhmi cu zeidah si tiah Thiang Thlarau baptisma nak chung i Thlarau mei alh chung i nai phum a si ahcun na nun a hnawmmi vialte a kangh dih lai. Hallelujah! Na tuah khawh lomi vialte kha a lulun an tlau dih ko lai. Thiang Thlarau chung i i phum hi a biapi tuk. Thiang Thlarau mei alh kau hi a rak biapi tuk. Thlarau baptisma nak hi a biapi taktak mi si. Pentecost ni mei alh a rak ṭummi lei nih a tonghmi hna kha a lak si ṭung lo. An nun a hnawmi a kanghpiak hna i ṭhawnnak a khahter hna i a tete a siter hna i a bia le a hla a lawmhter hna. Kan dihlak ca Bawipa suatnak kan pek piak ko seh. Cu ruangah cun neni caan ah ti lawng i ai hnimmi man si thlarau mei alh nih a kangh cangmi thlarau baptisma nak chung i ai hnim cangmi na si maw ti kha tu chun caan ah in thawngṭha nih in alhter hna seh ti chim kan duhmi si. Kan dihlak ca Bawipa nih suatnak kan pek piak ko seh. Amen. Cun hika ah hin Biathlam a ngan pahnih a hme pathum le pali kha kan van rel ta ṭhan lai. Biathlam a ngan pahnih a hme pathum in pali kan van rel ta lai. Na lung a sau, keimah ruangah harnak na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam in na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna lo ahcun ka ra lai i na mei na mei vannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Kha kan dihlak ca Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. Amen. Efesa khua Khrihfabu sinah Bawipa nih bia chimmi si. Keimah ruangah hin ee ati harnak tampi nih in i na lung a sau, nai pe ngai, na tuar kho ngai, temtuarnak tampi zong nih in ti ka hmuh ko ti. Asinain na cungah ka lung a tlin lonak a um. Hmaisa i na ka dawt bantukin na ka daw ti lo. Na sualnak naa ngaichih lo a si ahcun na meivannak ka ṭhial lai ee. Ka dawtmi ka hawile hna, hlan lio i Bawipa i kan i lawmhnak lawngah khan si hlah seh. Hallelujah! Hlan lio i Bawipa kan rak i lawmh i Bawipa kan dawt bantukin atu zong i lawm zungzal ko seh. Atu zong Bawipa daw zungzal ko seh. Mi cheu kha cu hlan lio ah Bawipa an rak thangṭhat zungzal nain a hnu ah an thangṭhat kho ti lo. Mi cheu kha cu hlan lio ah holh theih lo na an rak holh ngai nain a ruang tampi ruang a hnu ah an holh kho ti lo. Hmaisa i na rak ka dawt bantukin ka daw. Hallelujah! Temtuarnak hi ni in ngai ko lai, nai pe ngai ko lai, asinatein na cungah ka lung a tling lo ee. Hmaisa i na ka na kan pek piak ko seh. Kan i pek a ṭha tuk, kan i zuam a ṭha tuk. Khrihfabu kan ṭan a ṭha, ṭawan ci tein kan ṭuanmi a ṭha. Bawipa nih a kan theihpiak. Sihmanhsehlaw Bawipa kha hlan lio na dawt bantukin na daw maw? Bawipa a daw pengmi, Bawipa ai lawm pengmi kan sinak lai Bawipa nih chuahnak pek piak ko seh. A chat min ka chim lai lo, a hmun ka chim lai lo. Voikhat cu biakinn pakhat ah kan lut i anmah an um lo, quarter a hngakmi pa lawng um. Biakinn chungah kan va lut i biakinn chung i ka luh i ka ṭhut bak ah hin ka si a vang i ka ṭhu kho lo. Ka si a vang tuk i ka ṭhu kho lo. Leng ah ka chuak i ka ṭhu. Leng ah ka ṭhu i ca, ca an ṭialmi ka hmuh. Cu ca an ṭialmi cu ka rel i cu Khrihfabu an rak derhnak, hram an rak thawknak le Jubilee an rak tuahnak a kum le a caan an ṭialmi ka hmuh. Cu cu ca cu ka zoh i cu biakinn cu kum 90 a rau cangmi si cu chat an rak dirhnak cu. Asinain Thiang Thlarau nih bia a ka ruah i hika ah hin mei vannak ka ṭhial cang ee. Hi biakinn ah mei a alh ti lo te. ka ṭhial cang ee. Atu na si a vangh bantuk hin thlarau in ka si a vaknak chas si ti bak ka thiang thlarau na fiang tak in a ka chim. Cucu aw ahote dah an si hnga tiah an i pumhnak le an sining lehla hram kai thok. Kai thok i ka zoh hna i ngaihchia taktak an si. A hlan ah cun ṭhawng ngai in a rak kal i biakinn pi zong a rak sami an si ko nain a hnu i ai pummi cu mi tlawmte an si i an mei alh zong a um ti lo. A thi dengmangmi Thiang Thlarau ṭhawnnak nih a chuahtak cangmi an si. Vawlei cungah hin US Bawipa nih a ka zaangfah i ram riat ka phan, ram, ram dang ah ram ṭha ṭha. Biakinn a lawngmi tam tuk. Europe ram zong a tam tuk, America ram zong a tampi ka hmuh hna. Europe ram hrimhrim cu a tam tuk. Atu Korea zam zong a lawng thluahmah cang. Kan hnu lei zongah ka ṭa cung nih a ka chawnh. Ka ngaih a chia tuk ee. Sama Sandali an pa hi pastors cu amah sinah ee biakinn a lawngmi nih an ṭhutdan vialte an cabuai an van put ee. Ai pum dingmi an um ti lo i an ṭhutdan le an cabuai an van put ee. Cabuai ṭhaṭha biakinn ṭhaṭha a lawng thluahmah cang. Ka dawt le hna ka hawi le hna ṭha tein kan chimh hna lai. Thiang Thlarau ai lawmh lo ahcun mu ṭhangthar kan fa nau hna biakinn an phan ti lai lo. Zudawr an phan lai, vawleicung phaisa chuahnak company lawngte an kal cang lai. Vawleicung lawmhnak nai khalap lawng an kal cang lai. Thlarau lawmhnak in Khrihfabu kan hruai lo ahcun a rawk thluahmah ko lai. Thlarau ai lawmh a hau. Minung sinak zuamnak sawsawh in a ngah lo. Efesa khuami hna caah kuat hna kha nai zuam timi ka hmuh ti. Ka caah zumhtlak tein harnak nih in zong ka hmuh ko nain hmaisa na ka dawt bantuk na ka daw lo ti. Minung zuamnak lawng a ngah lo, thlarau lawmhter hau. Hallelujah! Thiang Thlarau a ngaihchiatter lo hau. Kan Khrihfabu chungah Thiang Thlarau ai lawmh a hau. Kan Khrihfabu chungah Thiang Thlarau mei al a hau. Nihin ni caan ah kan chimh hna lai. Mi tampi an si ruang i lawm hlah na Khrihfabu. Ka pulpit ah Thiang Thlarau mei a alh maw al lo ti tu hi rak zoh. Hallelujah! Mi tampi si kha biapi lo kha. Na pulpit ah Thiang Thlarau mei alh maw alh lo timi tu kha a biapi deuh. Kan dihlak ca Bawipa nih suahnak pek piak ko seh. Thiang Thlarau mei alh hi kan herh bikmi si. Pulpit ah Thiang Thlarau mei alh a biapi. Worship sinin Thiang Thlarau mei a alh maw? Chairman in Thiang Thlarau mei alh maw? Thawngṭha in Thiang Thlarau mei alh maw? Thlacamnak in Thiang Thlarau mei alh maw? Kan pulpit hi Thiang Thlarau mei alh maw ti hi tu hi a biapi. Thiang Thlarau mei alh Bawipa nih a ṭhial nak hnga lo. Efesa khuami hna sin i Bawipa nih bia a cahmi kan si nak hnga lo, a alhmi kan si nak hnga Bawipa nih chawnhnak kan pek piak ko seh. Kannih Khrihfa mi tampi nih kan i lawmhpimi le kan i uahpimi, kannih bu cu kan tampi le thih caan zongah ruak a kan humtu ding an tam ti hrawng hrang ceu khin kan i lawm cu. Nihin ni na Khrihfa sinak hi ruak humhnak men ah maw Khrihfa member na luh? Khrihfa Khrihfabu kan dir. Ka dawtmi ka hawile hna, Khrihfabu kan thih tikah mi tampi nih an kan hup te lai timi thinlung kha a duh lo i dawk COVID ah hup awk ṭhalo i mi tam tuk an thih kha. Si ko lo maw? Thih lio ah mi tampi hup awk ṭhalo in kan lungput Bawipa nih a duh lo ruangah mi tam tuk kan thi kha. Ka chim duhmi cu a thimi hna dawng kha ka tinak si lo. Kan zapi aiawh in kan lungput kha ka chim duhmi si. Cu ruangah cun mi tampi kan si ah i lawm hlah usih. Kan pulpit ah thlarau mei alh maw alh lo maw ti tu in i lawm hna usih. Kan thlacamnak zongah thlarau mei alh dingin thlacam hna usih. Kan i titmi zongah thlarau mei alh dingin, kan i hruainak zongah thlarau mei alh dingin. Cucu a biapi mi si. Thlarau mei alh nih ram la dih seh, mi nun kang dih seh, a hnawmmi kang dih seh, kan ram dam seh, Bawipa sunparnak um seh, Bawipa thluachuahnak tingco hna usih. Zeizong vialte nih hin Bawipa sunparnak pe seh. Zeizong vialte nih Bawipa thangṭhat seh. Kan nun nih Bawipa sunparnak pe seh. Kan dihlak Bawipa thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hallelujah! A donghnak ah ka phih cang lai. Tu cu nai pathum kan tling cang caah mi cheukhat mi tampi nih Thiang Thlarau rianṭuannak hi a dih na lo lo in a dih tiah upadi an suaipiakmi Bible ca ka van chim ta lai. Korin kuat khat a ngan 33 a hme pariat in 12 tiang kan van zoh ta rih lai. Kha kan hmuh cun kan van zoh lai. Dawtnak cu dong a thiam lo. Profet biachimnak cu um hmanh seh law cucu a dih lai. Holhtheihlo a um a um maw cucu a dong lai. Hngalhnak kan ngeihmi zong a dih lai. Zeicahtiah kan ngeihmi hngalhnak cu siseh, midang chimthiamnak kan ngeihmi zong cu siseh, a cheuchum lawnglawng an si i cheu an si a cheuchum lawnglawng a simi cu a tlingmi a phak tikah cun an lo phung a si ko. Ngakchia ka rak si lio ah ka biachim le ka thil hmuhning le ka ruahnak cu an rak ngakchia ngai. Atu cu upa ka hun si cang i ngakchia ruahning in thil ruah kha ka duh ti lo. Atu i kan hmuhmi hi cu thlalang fiang lo chung i kan mui maw maw ciacual in kan hmuhmi bantuk khi a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun hmaitawn tein kan hmuh lai. Atu i kan hngalhmi hi cu a cheuchum lawnglawng a si. Sihmanhsehlaw cu tikah cun Pathian nih a kan hngalhnak a tlin bantukin kan hngalhnak zong a tling ve lai. A hmun zungzalmi thil pathum an um. Cu hna cu zumnak le ruahchannak le dawtnak an si. Hleihnihnak tiang lawng kha si lai maw? Kha mah vial lawng khan si rih ko seh. Kha profet le holh theih lo le hngalhnak cu a tlingmi a phak tikah cun an loh phung a si ko timi ah hin ka dawtmi ka hawile hna hngalhnak kan ngeihmi siseh profet kan chimnak ah siseh holh theih loin kan holhmi ah seh a tlingmi a phan cang i a tlingmi cu Bible hi a si i Bible ah zeizong vialte ai ṭial dih caah profet a hau ti lo holh theih lo a hau ti lo hngalhnak a hau ti lo tiin Bible a tlingmi a phak cang caah profet a dih holh theih lo a dih timi hi minung nih upadi kan suaipiak Pathian upadi si lo a tlingmi a timi hi zei dah si Johan a ngan 21 a me 25 chikhat tein kan van zoh ta rih lai. Johan a ngan 21 a me 25. Jesuh nih a tuahmi a dang tampi a um ko rih. An dihlak in pakhat hnu pakhat in ṭial si hna sehlaw an ṭialnak cauk cu vawlei nih hin a tlum na hnga lo tiah ka ruah. Kha Bawipa Jesuh nih hin thil a tuahmi khuaruahhar tampi rih te. Ṭial dih siseh law ṭialnak cauk kha vawlei hmanh nih a tlum lai lo ee ti. Hi kan Bible ca hi cauk vialte lakah a thiang bikmi, a hmaan bikmi, a tling cemmi, Pathian a chimmi bia a tling cemmi Bible si. Sihmanhsehlaw hika ah Johan nih zeitindah a ti ṭhan ti Johan cauk chungah a donghnak tlangkawm ah kan hmuh ṭhanmi cu hi cauk lawng hlah i ṭial dih sehlaw vawlei man nih a tlum lai lo cu tluk cun Bawipa Jesuh nih thil a timi hi tampi um rih ti hallelujah a tlingmi kha amah Jesuh si hallelujah hi Bible ah ai ṭial lomi amah Jesuh ah tam tuk um rih hi Bible hi a tlingmi si lo a tlingmi ah kan pom a tlingmi cu Jesuh si kan dihlak Bawipa suahnak kan pek piak ko seh Jesuh sin kan phak tik lawngah kan tling te lai a tangah a van ṭial kha ṭha tein zoh usih atu kan nunning cu a ti thlalang chung i mawl chel chual i kan i hmuh bantuk si ti a tlingmi sin kan phak tikah cun fiang tein kan hmuh lai ti nihin ni caan ah cun thluam le thlam in Bawipa Jesuh cu kan zumhnak lawng in kan hmuh rih hallelujah zumhnak mitthlam lawng in kan hmuh rih a tlingmi kan phan rih lo hallelujah thlalang chung i mawl chel chual i kan i zoh bantukin a fiang rih lo ti a tlingmi Jesuh na hmuh tikah cun na ti fiang tein na hmuh te lai te hallelujah fiang cik cik tein na hmuh te lai ti thlalang fiang lo kan i zoh bantukin atu lio ah hin cun a fiang lo ee Zei ruangah a tlingmi a phan rih lo a ti. A tlingmi Jesuh kan ton tikah cun Jesuh cu hi maw a si, ka rak biakmi cu hi maw a si, a ka khamhtu cu hi maw a si timi kha fiang cikcek na hmuh te lai. Thongthong pa nih a ti kha, kei cu Bawi Jesuh hmuh lai hi number one ka duh bik ti. A pahnihnak lai Paul le Silas hmuh lai ka ngaih cem ti. Hallelujah. Worship team cu a si awk bak si ko. Paul zeitin men na rak thangṭhat Thong chung i nan tlak lio i nan thangṭhat i li ai hnin i tawh vialte zong cikcin vialte zong a cah dih lakha zeitluk in men na rak thangṭhat i ka hal bak lai ti. Hallelujah. Bawi Jesuh kan hmuh tikah cun a tlingmi Jesuh kan hmuh tikah cun mu nihin i na fian lomi vialte na fiang dih te lai. A tlingmi Jesuh he kan i ton hlan profet a um. Hallelujah! A tlingmi Jesuh kan hmuh hlan holh thei lo a um. Hngalhnak a um. Hallelujah! Kan dihlak ca Bawipa sualnak kan pek pek ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Kha atu cu Bawipa Jesuh cu kan mit in kan hmu rih lo. Kan hmuh tikah cun a tlingmi kan hmuh tikah cun fiang tein kan hmuh te lai. Nihin ni cun thlalang bantuk ai zohmi kan si. Zumhnak in thlarau ram ah kar a hlang ding kan si. Hallelujah! Kan chim cang bantukin Thiang Thlarau tu in kan umpi hna ee ti. Thiang Thlarau in kan umpi hna te. Jesuh min in thlacam, Thiang Thlarau in thluachuah kan pek lai te. Atu cu thlacam pum apnak kan nei lai. Pathian sinah thla kan cam lai. Kut chuan in thlacam piak a duhmi a hmai ah van ra u law thla kan cam piak hna lai. Saya Cung, cun Saya Bawi, cun saya te paohpaoh kha van ra hna u. Hika ah an lucung kut chuan in thla kan cam piak hna lai. I hi lio ah hin tami Jesuh min sunglawi an sa mah mah kha ma si lai mah ah cun a dang zong kha pe chan te ko nan duh ahcun eh eh mah hla te kha rak kan sak piak ko law hika ah cun hika i nan rak chuah lo zongah Jesuh rak sawm u Thiang Thlarau rak sawm u Hallelujah Jesuh min thla cam u bawmtu Thiang Thlarau rak hal u.